Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 30 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Aziya duniyar bout zagar mazé Idor nomaz foijjé. Héen loile háliya noóito foóru añára yó Bangladecór zobinor mazé rifusir kemot Idor nomaz foijjúm. Foittó Idor cót dahá zade Ruáingar maiyafual, morotfual Idor thaim ibár mazé kemor baáre neiliyóre garí gúra loi ikká ikká duñra-duñri goré. Iya bout fuain házi zagói, bout maiyafuain gíth nofade endilla góthona ókkol góitte de asé. Age zeéñtte endilla góthona óiye, iyáu noóibo de én honó noó. Ótollai Ruáingar mabaf ólottún nizor fuaindóre nozorot raká foribó. Iyán añárar dec noó, eçé añára zulúm háiye raiccé dé, añáráttu mozlumor dhóilla gorí táa foribó. Bangladecór elakai manúicor hañsé de, Bangladecór hókumotor hañsé hórof nozoriya nuaiyé dé, héngorí sola foribó, héngorí táa foribó. E thaim ibár mazé hás gorí Thennafor elakat, Koksbazaror elakar mazé kidnapar ókkol bicí bari giyói. Idor mousumor mazé endilla góthona ókkol góthit fare, ótollai añára Ruáingar maa báiyaindóttun iyálottú húciyar ói zagói foribó. Nizor fuain súaindóre kemor baáre neilto nodiya foribó. Garí gúra loi ikká ikká duñitto nodiya foribó. Hás gorí maiyafuaindóre góror baáre zaito nodiya foribó. Añárattún kem asé, añára kemor mazé attiyo sózon zeçé asé, éçe beraiyúm. Lékin kemor baáre zaiyóre honókiya Bangladecór elakar mazé duñra-duñri nogoijjúm. Bout cómoi dahá zade endilla duñra-duñri goittó zai Bangladecór hókumotor hañsé yó dóra háiye de asé. Iín hodin Ruáingar namor hóraf ói, ótollai Ruáingar nam hóraf no fán goríyore añárattún Idor thaim ibár mazé sola foribó. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.